Assalamualaikum teman-teman, kembali lagi di channel aku. Hari ini aku akan membuat dua video. Video pertama aku akan unboxing slime yang aku beli dan yang aku buat. Nah terus yang kedua aku akan tutorial menggambar dari slime yang pertama dulu ya. Slime yang pertama ini dia, ini bocor tuh. Itu jumbo banget, ini yang aku beli dan aku campur sendiri gitu. Yang bentuknya aku dapat warna yang agak bagus. Nah, kita keluarin aja. Ush. Tuh, ini dia slime-nya. Nah, aduh, nggak fokus. Wih. Guys, sumpah tuh ramunnya juga tuh enak banget. Dan kita kasih masuk, kita lanjut yang slime yang aku buat.